Якшур-Бӧдья ёросысь Алексей Вахрушев туризмъя спортэн кемалась ик уг эшъяськы на. Пыжен кыкетӥ арзэ гинэ уя. Озьы ке но вормонъёсыз шӧдскымонэсь. 16 аресаз солы ӵошатсконъёсын судья луыны оскемын ни. Куинь разрядэз вань. Талы луыса ик пияш командае но сюриз. Огъяросси ӵошатсконъёс пияшлэн спорт улоназ нырысетӥосыз. Пыдесъёс кӧня ке куалекъяло ик, вылаз ик лыдпус но сюлэмаз кельшисьтэм сюриз — 13. Мынам номере туж урод, мыным со ӧз яра. Мыным уг яра числоос, 13 именно. Малпасько, что урод ортчо, но команда мынам умой, ортчомы туж зол, быгатӥм ке. Озьы ик луиз. Зор ултӥ ке но ожмаськоно луизы спортсменъёс, Удмуртиысь командаез со ӧз кышкаты. Нырысетӥ интыез капчиен утӥзы. А здесь что у нас? И по лесу, да, потом едем? По лесу и опять по дороге, да? Ё-моё, там вообще печаль будет. Подожди. Зоро куазь могӟет луиз велосипедэн ветлӥсьёс понна. Дэриен сэрен трасса туж секытэн сётӥськиз. Удмуртиысь команда стартэ потӥз нырысетӥосыз пӧлын. Одӥгаз этапын йыромизы но. Секыт вал пыдын ветлӥсь туристъёс понна. Егитъёс ӵошатскон сюрес вылэ потӥзы быдэс нунал зорем бӧрсьы. У тебя ноги проскальзывали, да, тоже? За грязь, грязь только туда, да, напролёт. Нет, я встал, вообще покатился. Вормонъёс та удысын басьтыны Удмуртиысь команда ӧз быгаты, трос янгышъёс лэсьтӥзы. Вал отын спуск, подъём, навесная, параллельная переправа, навесная переправа. Отын умойгес вал, устогес, а ньылетӥ класс сложностен. Отын уродгес сётскиз. Нош мини-футболъя элькунысьтымы команда кужмоосыз пӧлын куинь нунал ветлӥз, ваньзэс вормылӥз. Финалын Саратовысь командаен пумиськизы. Удмуртиысь шудӥсьёс понна трос висисьёс ке но вал, ӧзгес удалты. Туп кык пол капкаосазы пыраз. Асьмелэнъёслы азвесь медаль кылиз. Нош оглом «Туриада-2013» ӵошатсконъёсын Удмуртиысь команда куинетӥ инты басьтӥз. Кӧня ке ӝожыт мылкыд вал ик, но сое вунэтыны юрттӥзы тылскем дурын кырӟанъёс. Соос Волга шурлэн ярдуръёсаз куинь уй ӵоже чузъяськизы. Пётр Пушкин, Анна Ковырзина, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал.